Puilano khulumkha khapangni takhuk tei bukhuk songno jotono lamsogo chini Chumui TV o. Hinkhe chwng tini oro phai sokphaikha 19 Charilam constituency ni Bongsibari amchaio. Hinkhe sarno chwng oro lamsok lainai Tipra Mothani wngwi batainai Sir Subudh Debbarma no. Phadi puilano chwng sarno lamsok laino. Sarno puila lamsogo Chumui TV o. Hambai, hambai. Thank you. Sarno puilano swngna muchungo, o Chongbari no twiwi je campaigning rok choli tongmani, abo bahai choli tong tei bwswk rok choli tong, abo sai khwnadi kisa. Belai khe hambai Chumui TV channel no. Norok tini phai ano interview nanani phaimani bagwi. O 19 Charilam ST Assembly Constituency o oro Tiprasa voter prai 16,800 ni above tongo. Wanjwi voter prai 25,000 kacha tongo. Aboni bisingo aro thuruksa ketai mugli khobwi se abo aswk kaio. Soi soi wanjwi voter hinkhe 18,000 something se. Hinkhe Tiprasa voter ni bisingo ani prai 95% ani favor o tongo. Ang kono bising bad kwrwikha, kono para para bad kwrwikha, ang door to door campaign khaikha. Emon positive response mankha, abo ang kono dino phano ang omo hai khe ang election, ang to rajniti khaimani kwtal ya. Ani 2000 simi rajniti o prodapon. Ang khlaimani bisingo ang to bibhinno rajnitik dolo ang khlainai kha. Abar omo hai ground report e eto positive response wan hwnwi ang uansukwi maya. Miracle hai se. Belai miracle. Taklani thansa, o thansani loraio jotono vote thumnasing tongsi bino phainai. A jaga phai tongo. Ang hwnkhe sir tei kaisa swngmung. Sir, o Chongbari no twi to nogo nogo thangwi kok awaimung rok khaijakha. Hwnkhe awaimung khaimani bisingo lukurokni jwngjal bobo bisi wngkha khwna. Borok tamni sai khwna rwkha, omo twi sai khwna. O awaimung khaimani bisingo lukurokni jwngjal wngkha lama hamya. Lama. Hwnkhe twi manthokya, twi kaham manthokya. Mane susto paniyo jol bebostha haikha Kongali reng. Aborok manya. Hwnkhe school rok, kirokbo master kaham mani school rok kaham khe choliya. Ar bekar jebebe kwlai tongkha abo. Mane aswk rang puisa khibi porio, pori ribo, bwsa bwtwi rok masa phano bekar mane sep sap manya, sebok manya, abo haino bong complain. Oro kok kahai se, Deputy CM, Upo Mukhyamantri, rajyer Upo Mukhyamantri si, o jaga o bahai khe lama rok, not only that, he is also holding Rural Development Minister, Gram Unnayan Montri, Ortho Montri, Bidyut Montri, Upo Mukhyamantri, bahai khe o lama rok je bebe condition choli tongo abo Tiprasa bosong rok. Wansukmani cholo paltai slogan rwi 2018 o gore gore nok manai, samung manai, chakri manai, sebok manai, bura bwrwichwk onek bata kwbang manai, kono borok phano kwlai tonglak, jotono sep sap ma manya hwnmani abo bo manya. Kaisa bo mission document ni samung oro implementation wngma bo nukya. Joto basic joto nangwi tongmani abo rwngna hwnwi tongma bo abo kaisa bo nukya. Jesa phano borok istahar manifesto kari jesa phano sai tongsi borok abono naharliya. Tamoni khe taklaini jor wngkha, taklaini juar wngkha, taklaini wave wngkha, bubagrani wave. Bubagrani wave no se naisingwi tong tabuk. Jotono para para bubagra, bazar hazar bubagra, nogo nogo bubagra, mane khiphuru thangphuru thuphuru bebak se bubagra hai se. Joto charisma abo bubagrani charisma abo se. Chwng basamani chwng ekdom 35 hoite 34 hoite 35 ta asonai chwng khomota gothon khai tongo. Bui tamung tamsok chwng buino lai kwrwi, bui se chwng tak ma rwsa rok hai se. Tak borok sobse confuse tam nangba. Chwng joro borok kwbang omo kwbang tongphano bong vote to BJP bai Congress kun dino ek loge vote rimiya borok. Borok bagjagwi thangnai. Tiprasa kintu 90% ni above ek wng thangkha. A jaga borok kichu khainai. Oro nini percentage aswk tong, 38 percentage tongo, chini aswk tongo, hwnphano borok chapjagwi maya. Todrup, todrup 1978 o oro general seat tongma se Charilam constituency. Oro Harinath Debbarma oro bachaui bo ekok bai TJS Tripura Upojati Jubo Committee khoroksa MLA wng thangkha. Omo hai khe thansa khunui. Mane aboni pore tei kung tabuk to tai sai kore bubagrani bai. Chwng sadharon public rajnitik khlai laima bai, chini bubagrani netritwo rajnitik khlai tabuk chwng kajai laima obo hor bai sal khe. Sir, hwnkhe tei kaisa swngmung sir, o jaga to 19 Charilam ni wngwi Tipra Mothani wngwi sir nwng batai tongo. Hwnkhe hai kheno tei kubuni bodol rok bo batai tongo sir. Hwnkhe borok bai nwng bwswk tough fighter ba bwswk kuchuk bataimung wngno borok bai. Abo uansuk sa. Abo ang kunu chap thwngjakliya, puila phuru ang bo kwtal oro phaimani ba, Takarjala ni, ang Takarjala constituency ni voter. Netritwo rwma bo joto jaga ni sara Tripura ni rwo. Hapheno bubagra ano rohorwi oro rohorkha, oro bachaidi hinwi ano jodha hisebe, warrior hisebe ano chongwi rohorkha, ang phaikha. Uansugwi naimani oro Tiprasa voter 16,000 ni above tongnai rok emon bhabe respond nukha, ang thaising phikha. Ar pore tei oro ang oro chap fight hwnwi mone khailiya. Election khe gono debota, borok wngkha debota, voters wngkha debota. Voters rwkhe achugwi manai, tikhlai manai, ongkhorwi rohorjaknai, voters last kok khai. Voters rok emon bhabe anti incumbency oro wngkha, against jabo ani bataini basanai rok. Borokni to bongni performance bebak nukjak. Ashok Debbarma performance nukjak. Jisnu Debbarma performance nukjak. But ani performance kebo nukya kho hai. Ha. Tamo wngno, tamo songno, bo tamo khaina khlaiya. Omo kaisa bubagrani warrior, bubagrani rohorjak. Bo kunu dino abo hai manglak. Chwng jekunu khe bubagrano swng swngnai, bubagrano hwnai, bo tangwi hai khlai hwnai. Tai si bubagrani warrior hwnkhe borok se chap fight ni kunu kwrwi hai. Jonogon jano vote bon kwpal khai mano hai. Sir, hwnkhe tei kaisa swngmung. Tomung nwngo bataimungo kwplai wngwi thangkha hwnkhe puila nini samung nwng tamo khainai rok hinwi chongkha tei hasteni lukurok bagwi? Puila ang jodi no oro chongmari o ang kwplai wng thangkha hwnkhe Greater Tipraland kok to sanai sanai. Ebong development ni khetre o hwnkha hwnkhe ang puila priority rwnai lama, current, hwnkhe nini sikha, hwnkhe pani jol, mane twi man, twi man. Abo khe basic need hai se. Abo ma rwgranai. Ano jodi bina position ang mankha hwnkhe, 3 mas ni bisingo lama rokno ang tamo khlai, lai miya khe ang khai, ang tei MLA khlaiya. Ang aswk wada rwjak, ang aswk commitment rwjak. Bo hai deputy CM RD post mani ang aro jodi department ni minister mankha hwnkhe, omo 3 mas ni bisingo ang khlai motamuti paka pota 70%. Obo kok ang. Karon ang educated borok ya. Ang 1996 o ang MA complete khaijak. Ang prai MA pass khaima se prai ang silver jubilee khai mankha. Ang oro kunu kwtal kwtal hai rohore hai buphang thungsa rohorjaknai ya hai se. Ani jotesto ani administrative experience bo tongo, omo tongo, ang kunu bolai samo bo ya omo. Aro kok sana rohorwi thang thui tongnai hai ya. Thui tongnai MLA rok nugwi kha, Tiprasa rok rohorjak thui tongnai aro kok saya. Aphuru nukha. Ang a line o ang kwrwi hai. Maya khe maya sanai, mana khe manai sanai hai. Aw sir, hingke paithago tei kaisa swngmung sir. O amchaini lukurokno tamo kok kwcharna muchung ang kisa sai khwnadi. O amchaini lukurokno ang o kok sana muchungo, Tiprasa khetre kok sana muchungo. Tamo le kwsarwi chanai ba? Nono khibi bo chwng dabi sanya, nono twi si development khaina hinwi chini ekta istaharo ba chini slogan o tongo hwnkhe, nwng buno nasik himnai. Bubagra to kotor, buini bosongni borok oro phaiwi message rwi kwlangwi thangwi painai rokno. Bono je nwng neta hinwi uansuknai ba. Main khe chini bubagra borok tong, bono nasigwi aro se yapri sewi thansa motha o, thansani banner o phaina nango. O message o. Ar tei kaisa kok general bosong bai. কি বাঙালি, কি মুসলিম, হ্যাঁ, কি মণিপুরি, আপনারা এগিয়ে আসুন। Norok phai phai hai se. কারণ সব পার্টির শাসন দেখেছেন, সব পার্টির কিভাবে শাসন করেছে, সিপিএম দেখেছেন আপনারা, বিজেপি দেখেছেন, কংগ্রেসের দেখেছেন। তিপ্রা মথার শাসন তো আপনারা কোনোদিন দেখেনি। তা a kok sana muchungo, আপনারা এক, মানে জোর গলায় আপনারা এগিয়ে এইবার this time আসন্ন বিধানসভা নির্বাচনে এই আগামী 16 তারিখ নির্বাচন হতে যাচ্ছে, আপনারা মূল্যবান ভোটকে তিপ্রা মথার আনারস চিহ্নে ভোট দিয়ে আমাকে জয়যুক্ত করবেন। জয়যুক্ত করার পর আপনাদের পাশে থাকে কিনা তারপরে দেখবেন আমি কি করি। এটাই মেসেজ থাকবে আমার। Sir no bagwi, hingke bwskangni chongbarini bagwi bo sir, chwng nokno chini Chumui TV ni hoite kha kaham yapharo sir, belai no hambai. Hambai, hambai, thank you. Hingke norok nugwi mankha na sir ni khuktwi, khwnai bo mankha na, je tamo tamo bo sai glak thangkha. Hingke chwng o hai kheno teibo kwtal kwtal chini o mangpili ni bisingtwi chwng phunuknani chaitoknai, norok hai kheno share kari naitongdi.